Shmai, dwi jyst yn gwneud y fideo fyr yma i siarad am y ffaith mod i wedi cyfrannu i'r gyfrol yma, Gyrru drwy Storom, sydd wedi cael ei golygu gan Alaw Griffiths. Da iawn Alaw am dod ar syniad yma at ei gilydd. Nifer o gwahanol bobl ar draws Cymru sydd wedi cyfrannu i'r llyfr yma yn trafod eu profiadau nhw gyda iechyd meddwl naill ai'n dioddyn neu'n cefnogi pobl sydd yn agos iddyn nhw. A dwi'n edrych ymlaen at ddarllen cyfriniadau pobl eraill. Yn amlwg, roedd fy nghyfraniad i yn anodd i ysgrifennu. Mae profiadau am iselder wastad yn anodd i fi ysgrifennu, ond be nes i oedd siarad trwy dictaphone yn gyntaf i geisio tynnu mas rai o'r prif teimladau, ac oedd yn eitha anodd i fod yn onest i gwneud hynny, a dath yn ôl a lot o deimladau cymleth. Ac nes i wedyn ysgrifennu lawr wrth ail rando ar y dictaphone rhai o'r negeseuon oedd yn dod allan o hynny. Felly, byddwn ni'n enyn i chi ddarllen hyn i gael mwy o syniad o be nes i profi ac i gweld beth arall mae'r pobl eraill sydd wedi cyfrannu wedi mynd trwyddo. Oedden ni jyst moyn bod yn rhan o'r peth achos dwi'n credu bod yna diffyg deunydd am iechyd meddwl drwy gyfrwng y Gymraeg, ac os nad ydych chi'n gallu siarad gyda rhywun drwy gyfrwng eich iaith eich hun, yna mae'n gwneud pethau hyd yn oed yn mwy anodd nag yw i fod i chi fel unigolyn. Ac hefyd, jyst i bobl gweld gwahanol fathau bobl sydd yn mynd trwy cyfnodau fel hyn, ac i deimlo fel bod, i sicrhau bod neb ar ben ei hun, a bod pobl yn gallu dod allan o'r sefyllfaoedd yma gyda help a gyda cymorth eraill. Ac felly, byddwn ni ddim eisiau rhoi gormod i ffwrdd, ond plis darllenwch y llyfr yma, cefnogwch Alaw yn ei ymgais i lledaenu'r neges am brofiadau pobl ar draws Cymru, a da iawn wir meddwl am syniad newydd, syniad a fydd dwi'n credu yn enyn mwy o bobl i siarad am eu profiadau iechyd meddwl.